Minisita okugamba ebi n'ebindi abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okurundaana sente z'okuhunduuza ekibiina ah'eishomero rya Bugangali Senior Secondary School, disiturikiti ni Rukungiri. Itwe nikyo orikureeba nitukorera ebi ndikukora, ebi ndikukora Bugangari nibyo ndikukora Nyakagyema, ebi ndikukora omu Bakristaayo nibyo ndikukora omu Bakaturiki n'Abasiraamu ahabwa patriotism. Yes. Okuteerera abazaire, abazaire baingi bakeenagiraho gwanagamba amashomero baaganagiirira kwonka niinyenda kwebaza abazaire baitu ba Bugangari Secondary School batuhaire ebintu eby'okukozesa ebingi ebyarugamu esente tubiihire omu bazaire. Minisita Jim Muhwezi naagira ngu Rukungiri ekafeerwa kihango omu bwire obu baabaire nibahakanisa gavumenti. Reero ku ndaakiire ngambire Purezidenti Museveni nti abakateera akaruuru aka ezi kinaana ahari igana nari kyenda ahari igana nari igana ahari igana n'ahabw'oruguuto rwaitu rwa Rukungiri, Nyakagyeme, Rwerere, Bugangari, Bagaho. Mwakireeba ekyo? Enaama egyo twagishara, oruguuto rwanyu nirwija nyenkakare. Abandi bany'ishengyero abahikire aha mukoro ogu hariho ebashabire abazaire kyahika omu by'okushomesa abaana baabo. Siima mwebare kureta abaana omu mashomero oba wamureta Bugangari oba nkahi kwonka ekihango nokwegyesa omwana. Abazaire niinyenda ngu mutagayaara kugira amaani aha ishomero ryanyu. Eki ni kimwe eky'okureeberaho ky'okushanga abazaire nibabaasa, eri ishomero n'erya gavumenti. Riri aha musingye gw'ekanisa ya Church of Uganda kwonka it is government aided kwonka hati noreeba twena nitugira ngu it is parent aided ahabw'okuba eki baakora ni kihango munonga. Mukuru w'eishomero rya Bugangari Senior Secondary School hariho ebi ayenzire kushaba gavumenti okubakwatiraho. For example, out of 35 teachers for the whole school, there are only 10 on government payroll. The rest are paid by parents and this is a strain on the side of the school. Miriyoni itano nizo zirundainwe kandi minisita Jim Muhwezi ataireho miriyoni 34. Gashakwa Dan, Basibye ahabwa TV West.